күндү көрөөччүлэрбит, нэһилиэкпит олохтоохторо! Эфиргэ олохтоох Март ТВ. Кулун тутар иккис күнүгэр Түмүк нэһилиэгэр Ньурба оройуонун эпиэкэ уонна харалта салаата уонна олохтоох дьаһалта көҕүлээһининэн волейбол күрэҕэ буолан ааста. Ньурбаттан, Дьаархантан, Ньурбачаантан уонна Маартан эпэкииннэр уонна эпэкиин көрүүтүгэр-истиитигэр сылдьар оҕолор хамаанда туруоран кытыннылар. Барыта түөрт хамаанда күүһүн холонно. Улахан эрийиилээх оонньуу кэнниттэн Маар сэлиэнньэтин хамаандата бастаан, түмүккэ кыайыыларын Ньурбачаан хамаандатыгар туттардылар. Күрэх доҕордоһуунан түмүктэннэ. Доҕордоһуу кирилиэс үктэлин курдук маннык тэҥ кэрдиистээх, чопчу оннук көрүҥнээх, итинник ис хоһоонноох буолуохтаах. Ол да буоллар оҕолорбут бары Кулун тутар төрдүс күнүгэр Маардааҕы модельнай библиотека үлэһиттэрэ Варвара Егоровна Самсонова, Ольга Дмитриевна Иванова аан дойдуга айылҕа күнүгэр аналлаах «Саха айылҕа оҕото» диэн оскуолаҕа улахан сүһүөх оҕолоругар олус интэриэһинэй тэрээһини ыыттылар. Айылҕаҕа харыстыбыллаах сыһыан туһунан, Сахабыт сирин кэрэ миэстэлэрин ураты харыстанар сирдэрин туһунан кэпсээтилэр. Варвара Егоровна бэйэтэ сылдьыбыт экспедициятын уонна Сардаана экотур лааҕыр туһунан оҕолорго сырдатта. Кулун тутар биэс күнүгэр нэһилиэк баһылыгын солбуйааччы Гуляев Егор Николаевич кыттыылаах Түмүк нэһилиэгин ветераннарын, аҕам саастаахтарын Сүмэ түмсүү сэбиэтин сүбэ мунньаҕа буолан ааста. Мунньах биир сонун туруорсуутунан олохтоох дьаһалта спортзал салайааччыта Захарова Алена Владимировна өйөөһүннэринэн хас субуота ахсын сарсыарда уон чаастан киэһэ аҕыс чааска дылы нэһилиэк аҕам саастаахтарыгар дьиэҕэ олорор ийэлэргэ, ким баҕалаахтарга кэлэн дьарыктаналларыгар доруобуйаҕытын бөҕөргөтөргүтүгэр спортзал аана аһаҕас буолар. Теннискэ, хайыһарга, хотугулуу хаамыыга, сүһүөххэ йога эрчиллиилэригэр, тыыныы техникатыгар, зарядка араас көрүҥнэригэр үөрэтиэхтэрэ, дьарыктыахтара. Нэһилиэкпит олохтоохторо, аҕам саастаахтар көхтөөх кыттыыны кэлэн ылыаххыт диэн эрэнэбит. Кулун тутар алтыс күнүгэр Дьөҥкүүдэ кыталыктара оҕо народнай фольклорнай ансаамбылы төрүттээччи Григорьева Екатерина Николаевна Кэтириинэ Күбэй авторскай проегынан сылын ахсын үгэскэ кубулуйбут Кыыс Марха оройуоннай ырыа күрэҕэ Алгыс норуот айымньытын киинигэр ыытылынна. Бу күн улууспутугар Марха эбэ кытылыгар тыллыбыт көмүс күөмэйдээх аанньалларбыт кыталыктыы дайдылар, кырыымпалыы ыллаатылар. Күрэххэ аҕыс нэһилиэктэн биэһин биир сибэкки кэриэтэ кэрэчээн кыргыттар кыттыыны ыллылар. Күрэх түмүгүнэн кыайыылаахтарынан ааттаннылар. Күрэх кыайыылааҕа Гран-при хаһаайката Виктория Руфова, Октябрьскай нэһилиэк, салайааччы Наталья Никифоровна Столярова, Бастакы степеннээх лауреат Кира Иванова, Акана нэһилиэгэ, салайааччы Альбина Николаевна Сергеева, иккис степеннээх лауреат Люлитта Слепцова, Маар сэлиэнньэтэ, салайааччы Мария Александровна Аппудонова, үһүс степеннээх лауреат колокольчик дуэт Аня Иванова, Алина Дьячковская, Ньурба куората, салайааччы Светлана Васильевна Васильева. Бастакы степеннээх дипломант Алина Иванова, Киирэп нэһилиэгэ, салайааччы Анастасия Николаевна Кондратьева, иккис степеннээх дипломант Лавра Захарова, Маар сэлиэнньэтэ, салайааччы Мария Александровна Оппудонова, үһүс степеннээх дипломант дуэт Настя Николаева, Ева Тобонова, Маар сэлиэнньэтэ, салайааччы Виктория Александровна Тобонова, бастыҥ фольклорнай ансаамбыл Дьөҥкүүдэ кыталыктара оҕо народнай фольклорнай ансаамбыла Маар сэлиэнньэтэ, салайааччы Саргылана Петровна Федорова, бастыҥ вокальнай ансаамбыл Мичээриктэр Маар сэлиэнньэтэ, салайааччы Мария Александровна Оппудонова, Дьүүллүүр сүбэ анал бирииһэ Аня Степанова, Октябрьскай нэһилиэк, салайааччы Туяра Николаевна Фокина. Someone as dangerous didn't float as you. One for the money, two for the show. I love you, honey. I'm ready to go. How did you get that way? I don't know. You screwed up a million, look like a $1 million man. So why is my heart broke? Милые, добрые, взрослые, отмерите войну, а я разноцветными звездами украшу для вас весну и нарисую вам солнышко, которое будет смеяться, и больше не буду плакать, и больше не буду бояться. Буду я. Биэс. Хантан сылдьаҕыный? Антоновка. Аха, Антоновкаттан. Бүгүн кыс марха күрэххэ хаһыс кытта кэлиҥний? Бастыгын дуу, урут эмиэ кыттааччын дуу? Бастакыбын. Халайааччыҥ кимий? Алена Ивановна. Алена Ивановна. Ырыаҥа аты кимий? Бүгүн ханнык ырыаны ыллыгыный? Сарыал Тылчан. Сарыал Тылчан да? Мин аатым Янчу Валерия диэн Антоновка орто оскуолатыгар үөрэнэбин. Онус класс. Мин бастакыбын кыттан эрэбин. Ол иһин наһаа долгутуулаах баай. Ханнык ырыаны ыллыгыный? Далаан ырыатын Чэмэлиинэ. Аха. Алла Евгения Григорьева Саян Семенов Жархан Наговицына Варвара Васильевна Ага. Бу кыс марха конкурска эһиги хаһыскытын кытта кэллигити? Бастыгыгытын да? Аха. Эһиги үһүөн тус-туспа ыллыгыттуу, триоҕутту? Трионнан ханнык ырыаны ыллыгытый? Талба талба Татьяна. Э, онтон соҕотоҕун? Аха, руководитель аты ким диэний? Анна Семеновна, аха. Күрэххэ кыттааччыларга тугу баҕарыа этигитий? Ситиһиини. Биһиги Ньурбаттан сылдьабыт. Бу килбиппит биһиги иккиэмитигэр аҕыс састаахпыт. Уонна руководительбыт Светлана Васильевна. Аха, ханнык ырыаны кыргыттар бүгүн? Дьоллоох олохтугар. Үтүө күнүн, мин Алексеева Нарьяна, ахсыс класска үөрэнэбин, өҥүрдьөттөн кэллим, бу конкурска бастакы кыттабын. Руководителин кими уонна ханнык ырыаны ыллыгыный? Николай Маргарита Альбертовна ырыа маата аҕам олоҕор. Кира Иванова Аканаттан төрүттээхпин, аҕыс саастаахпын. Аха, бу күрэххэ ханнык ырыаннан кытта кэллигиний? Отмените войну. Руководителиҥ аата кимий? Алексеева Альбина. Альбина Ага. Николаева. Мин аатым Саганоева. Бастакы класспын. Асара Ноева. Саганоева. Ырыаҥ аата кимий? Сахатапты буолуоҕун. Руководителиҥ аата кимий это? Лидия Владимировна. Мин дьарытахпын Карель Петрова Макаровна. Мин састаахпын биэс. Хантан дьаҕаный Кэрэл? Дан убайа хэттэн үс. Бүгүн конкурска хааскын кытынныгыный бу? Иккискин былырыын эмэ кэлэн кытта дьуутун да? Ханнык ыран ыллаатыгыный? Үрмэтчи. Көрөөччүлэргэ нарын-намчы бэйэлээх кыргыттарбыт сааскы ылааҥы сарсыарда халдьаайыга тыллыбыт сиэдэрэй сирсимэхтэрин санаттылар. Кэрэ чуор куоластара арыллан чуораанчыктыы чугдаардыннар, хобо тыаһыныы лыҥкылаатыннар. Саргылаах саас сыл ахсын салаллан кэлэр кэмигэр, күн сарбынньах сыдьаана күлүмүрдүүр кэмигэр, күннээҕэр күндү бэйэлээх күбэй хотун ийэлэрбит, ыйдааҕар ыраас ньуурдаах кыталык кыргыттарбыт, сүрэҕи-быары манньытар сүдү сэбэрэлээх эбээлэрбит күннэригэр алгыс айымньытын киинигэр бырааһынньыктааҕы сынньалаҥ киэһэтэ буолан ааста. Бу дьоро киэһэҕэ мустубут күндү ийэлэрбит, эйэҕэс эбээлэрбит, кэрэ кийииттэрбит, эдьиийдэрбит дьиэ түбүгүттэн босхолонон күннээҕи кыһалҕаны умнан, дьикти алыптаах ырыаларга уйдаран көр-нар үҥкүү-битии аргыстаах дуоһуйа сынньаннылар. Кулун тутар 11 күнүгэр Ньурба куорат Кыталык култуура дыбарыаһыгар СВО фондатыгар көмөҕө анаан, эһиэхэ анаан улууспут баһылыктарын аһымал кэнсиэртэрэ ыраахтан-чугастан элбэх дьону түмтэ. Эппиэттээх салайар үлэҕэ сылдьар баһылыктар түбүктээх үлэлэриттэн быыс булан бэлэмнэнэн, кэнсиэртээн, бэйэлэрин талааннарын, сатабылларын көрдөрөн, көрөөччүлэр үрдүк биһирэбиллэрин ыллылар. Биһиги нэһилиэкпит баһылыга Дмитрий Николаевич Егоров уонна Дабаан эр дьон ансаамбыла Аанньа уус тылларыгар Николай Антонов матыыбыгар Эрэни күүтэбит саҥа ырыанан сэргэх кэнсиэри түмүктээтилэр. Кулун тутар 14 күнүгэр Түмүк нэһилиэгэр социальнай десант үлэлиир бөлөҕө кэлэн нэһилиэк олохтоохторугар соцконтракт, үлэ көрдөнүү уонна араас дөкүмүөннэргэ сыһыаннаах боппуруостарга, онтон да атын интириэһиргиир ыйытыыларыгар эппиэттээн консультация, сүбэ-ама биэрдилэр. Кулун тутар 15, 16, 17 күннэригэр Арассыыйа Бэрэсидьиэнин быыбара дойду биир улахан бэлиэ күнүнэн буолла. Биһиги нэһилиэккэ 376 быыбардааччыттан 338 быыбардааччы Владимир Владимирович Путиҥҥа куолаһын биэрдэ. Кулун тутар 22 күнүгэр Ньурба оройуонун Бордоҥ нэһилиэгэр Степан Васильев аатынан сопхуос кадровай булчутугар Амакинскай экспедиция сирдьитигэр тыыл үлэ бэтэрээнигэр Бордоҥ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Андреев Николай Игнатьевич Тоҥуһаа аатыгар анаан оройуон таһымыгар онус төгүлүн ыытыллар баай барыылаах Байанай 2024 улуус булчуттарын күрэҕэ ыытылынна. Күрэххэ уон нэһилиэктэн аҕыһын күрэхтэһээччи бэйэ-бэйэлэрин кытта күөн көрүстүлэр. Күрэхтэһии биэс көрүҥүнэн ыытылынна. Автоматы ыһыы, ойбон алларыы, күөс өрүү, чэй оргутуу, викторина уонна эстафета. Тыҥааһыннаах киирсиилэр түмүктэринэн биһиги нэһилиэкпит хамаандата бастаан Бордоҥ нэһилиэгин дьаһалтата 80 тыһыынча солкуобайы грамота, куобак уонна Андреев Николай Игнатьевич тоҥуһа оҕолоро сиэннэрэ туруорбут доруоп сааҕа сертификатынан наҕараадаланнылар. Нэһилиэкпит өрхоһууннарыгар үрдүк ситиһиилэринэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, өссө да үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри, тус олоххутугар дьолу-соргуну! Алгыс норуот айымньытын киинигэр кулун тутар хүрбэ икки сүүрбэ үс күннэригэр Хотугу сулус өрөспүүбүлүкэтээҕи телевидение куонкуруһун чэрчитинэн региональнай Хотугу сулус 2024 күрэх быйыл онус сылын ыытылынна. Сылтан сыл Хотугу сулус күрэх кэнчээри ыччаты түмэр, талааннары киэҥ эйгэҕэ биллэрэр. Күрэххэ 154 кэнчээри оҕолорбут кыттыыны ылан, талба талааннарын көрдөрдүлэр. Түмүк бөлөхтөрүнэн араарыллан таҕыста. Ансаамбылларга уонна биирдиилээн толорооччуларга дипломаннар, лауреаттар грамоталара, кубоктара туттарылыннылар. Гран-при үрдүк аатын Кира Иванова Акана нэһилиэгиттэн ылла, салайааччы Сергеева Альбина Николаевна. Лауреат лауреатов сир симэхтэрэ Ньурба куората, салайааччы Седалишева Анжелика Григорьевна. Бастыҥ вокал Вова Гаврильев, Түмүк нэһилиэгэ, салайааччы Тобонова Виктория Александровна. Көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ Андриан Иванов, Түмүк нэһилиэгэ, салайааччы Васильева Туяра Николаевна. Саамай кырачаан кыттааччы, Хаҥалас нэһилиэгиттэн үс саастаах кырачаан Диана Доду, салайааччы Герасимова Клара Артуровна. Дьүүллүүр сүбэ биһирэбилэ Кэрэл Петрова, Ньурба куората, салайааччы Оппудонова Мария Александровна. Сыл дебюта Киирэп нэһилиэгиттэн Көмүсчээн үҥкүү бөлөҕө, салайааччы Кондратьева Анастасия Николаевна. Бастыҥ салайааччы Сергеева Альбина Николаевна Акана нэһилиэгэ. Идэтигэр бэриниилээҕин иһин Табонова Алена Валерьевна Хорула нэһилиэгэ. Бастыҥ үҥкүү ансаамбыла, Түһүлгэ киэргэллэрэ, Октябрьскай нэһилиэк үҥкүү ансаамбыла, салайааччылара Васильева Наталья Егоровна, Чумпуров Роман Тимурович, Бастыҥ фольклорнай ансаамбыл, Мэгэдьэктэр, Хатыы нэһилиэгэ, салайааччы Данилова Алена Андреевна, Бастыҥ вокальнай ансаамбыл, Хорула нэһилиэгин Дьүрүскэн уолаттар ансаамбыллара, салайааччы Табунова Алена Валерьевна. Оригинальная постановка номера Күнчээн үҥкүү бөлөҕө, Түмүк нэһилиэгэ, салайааччы Васильева Туяра Николаевна. Бастыҥ военно-патриотическай нүөмэр Хаҥалас уоланнара вокальнай ансамбл, Хаҥалас нэһилиэгэ, салайааччы Винокурова Венера Юрьевна, Герасимова Клара Артуровна. Бастыҥ сценическай образ Гордей Неустроев, Түмүк нэһилиэгэ, салайааччы Оппудонова Мария Александровна. За артистичность Степанов Владимир, Чукаар нэһилиэгэ, салайааччы Попова Виолетта Егоровна, бастыҥ оҕо репертуарын мелодиһа Иванна Неустроева, бастыҥ инструментальнай нүөмэр Александра Баснаева, Бүлүү куората, салайааччы Петрова Анна Эдуардовна. Саамай актыыбынай нэһилиэк номинация Хаҥалас нэһилиэгэр туттарылынна. Дорооболорум, күндү кырачаан Кэскиллэрбит, күндү уус-уран салайааччылар уонна бүгүҥҥү күн оҕолорун арыаллыы сылдьар инники кэскилгэ эрэллээх төрөппүттэр. Дойдуга таптал хантан саҕаланарый? Саҕаланар кини төрөөбүт дойдугуттан. Саамай күндү, туохха даҕаны кэмнэммэт, хайтахтаах да бэйэлээх атын дьон олохторугар бэриллибэт, биһиги бэйэбит олохтоох сирбит буолар. Ол аата эһиэхэ бэйэҕит төрөөбүт сиргит, төрөөбүт Сахаҕыт сирэ, төрөөбүт Россияҕыт курдук күндү иккистээн ханна даҕаны хатыламмат. Киһи ханна баҕарар ыалдьыттыан сөп. Онтон төрөөбүт дойдуҥ сыттыын-самардыын, аттыгар баар доҕотторгунаан саамай күндү буолар. Бу Хотугу сулус күрэх нөҥүө биһиги сахалар түмсүүбүтүн көрдөрбүппүт. Хотугу сулус күрэх нөҥүө биһи түмсүбүппүт. Хайдахтаах даҕаны ыһыллыы кэмҥэ биһиги оҕолорбутугар эрэли үөскэтиэхтээх. Биһиги ис куппут күүһүгэр уонна инники эрэлбитигэр эрэнэн оҕолорбутугар үтүө күннэри бэлэхтиир гына олохпутун оннук дьаһаммыппыт. Билигин даҕаны, урут даҕаны сэрии кэмигэр дьону өй-санаа өттүнэн иитэр, үчүгэйгэ сырдатар дьоннорунан искусство уонна культура дьонноро буолаллара. Эһиги ханнык да идэҕэ идэни талан үлэлээтэххитинэ, Бэйэҕит талааҥҥытынан аттыгытыгар куруук дьону тардар сылдьыаххыт. Сатаан уруһуйдуур, сатаан уһанар, сатаан иистэнэр, сатаан ыллыыр, үҥкүүлүүр киһи куруук киһи болҕомтотун тардар. Ол биһиги бэйэбит эйгэбитин тупсарарбытыгар, киһи талаана сайдарыгар уонна ханнык киэтэни талан баран билигин биһи Россиябытыгар көрдөөх үчүгэй программа кэллэ дии. Эһиги эбэлэргит, эһэлэргит Бары үҥкүүлүү, ыллыы, уһана, инники кэскилгэ үлэлэһэ сылдьаллар. Урут биһи кыра эрдэхпитинэ кырдьаҕас дьоннор сыанаҕа мээнэ биир эмэ киһи таххар этэ. Билигин Россия үрдүнэн ордук Саха сиригэр школа третьего возраста диэн арылынна. Ол аата эн үлэлээн бүтэн пенсияҕа таххан бараҥҥын бэйэҥ Тус олоххунан уонна бэйэҥ чэгиэн туруккунан дьарыктанаргар биһиги дойдубутугар кыах бэриллэр. Ол иһин билигин биһиги сыанаҕа элбэхтик үҥкүүлүүр, кэрэтик таҥна сылдьар эбэлэри уонна эһэлэри көрөбүт. Кинилэр бары эһиэхэ холобур буолаарыбыт биһиги чөл туруктаах буола сатыыбыт. Настя? Ага, фамилия? Хантан сылдьаҕыный? Киириттэн. Туох номерин биэрэ кэллиини ыллыгын дуу, үҥкүүлүгүн дуу? Үҥкүүлүгүн да? Хас саастааххыный? Үс састаххында. Детсадка дьаҕында. Ханныгырыан ыллаатыгыный? Матрешка. Матрешка, да? Ага. Руководитель ааты кимий? Лара Туремова. Ньурба, Закира, Ульяна. Маладьыастар. Ансамбль гытааты ким диэний? Көмүсчээн. Көмүсчээн. Эһи тугунныгыты оҕолор бүгүн конкурска? Үҥкүүлээтибит. Туохтаах? Ээ. Антоновкаттан түһүлгэ тиэргэлэм. Салайааччыларбыт Наталья Егоровна уонна Роман Тимурович. Хантан кытта кэллигитий? Ансамбль гытааты ким диэний? Сир симэхтэрэ. Аха, салайааччы гытааты ким диэний? Григорьевна. Бүгүҥҥү күрэххэ кытааччы оҕолорго тугу баҕараҕытый оҕолор? Ситиһиилэр. Хантан кэллигитий уонна ансамбль гытааты ким диэний? Аха. Салайааччы кытаата ким диэний? Бүгүн тугуныгытый күрэхтэһиигэ туох нөмеринэн кытыттыгытый? Чабырҕахтаатыгыт. Аха, теккис нөмергит туоҕуй? Народная, народный инструмент. Аха. Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн Саха Республикатыгар оҕо саас Марха улууһа тапталлаах Ньурбабыт төрүттэммитэ 200 сылыгар онус сылын ыытыллыбыт региональнай Хотугу сулус 2024 күрэххэ бу бэлиэ күн күндү мааны ыалдьыт буолла. Хотугу сулус телерадиоакадемия директора, телевидение туйгуна, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Татьяна Афанасьевна Гоголева. Күндү киһибит истиҥ эҕэрдэтин эттэ, оҕолор талааннарыгар сүгүрүйэрин биллэрдэ. Күрэх кыайыылаахтарын 27 өрөспүүбүлүкэтээҕи Хотугу сулус 2024 телевизионнай куонкуруска сааскы уонна сайыҥҥы каникул кэмигэр саха телевидениетын студиятыгар уһулларга ыҥырда. Онно барар буоллулар Кира Иванова Акана нэһилиэгэ, Владимир Сидоров Ньурба куората, Владимир Степанов Чукаар нэһилиэгэ, Дьүрүскэн вокальнай ансаамбыл Хорула нэһилиэгэ, Сир симэхтэрэ үҥкүү бөлөҕө Ньурба куората. Бу курдук Хотугу сулус күрэх түһүлгэтэ талааннаах кэнчээри ыччаттарбытыгар тирэх буолан, саҥа ааттары арыйан өрүү дьон-сэргэ көрөөччү кутун тутан, үөрүүнү бэлэхтии турдун. Түмүккэ үбүлүөйдээх сылга кыттыбыт күндү кыттааччыларбытыгар ситиһиини, дьоллоох оҕо сааһы баҕаран, Алгыс норуот айымньытын киинэ минньигэс тордунан күндүлээтэ. Кулун тутар 25 күнүгэр ахсыс төгүллүн ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро сайыҥҥы оонньууларын уота Өлүөнэ очуостарын тэллэҕэр сиэрэ-туома оҥоһуллан, уматыллан Уот эстэпиэтэ Азия оҕолоро оонньууларын төрүттээччи, Саха Республикатын бастакы президенэ Михаил Николаев төрөөбүт Хаҥалас улууһуттан факелы күөрэччи көтөҕөн Саха сирин устун алгыстаах айанын саҕалаан, ытык-мааны Ньурбабыт чэлгийэ сайдар Үөдэй сиригэр тиийэн кэлбит дьоһун түгэнин туоһулара буолар дьоро күн буолла. Ньурба ньургун дьонноох сирин талба талыы кырдалыгар үктэммит ытык-мааны ыалдьыттарбытын өбүгэлэрбит үтүө үгэстэринэн Үөдэй Хаҥалас далбар хотуттара саамал кымыһынан арыылаах алаадьынан айах тутан күндүлээтилэр. Киэҥ Ньурба, Күөх Ньурба дьоллоох туонатыгар Азия оҕолоро оонньууларын аалай уотун Үөһээ Бүлүү муниципальнай оройуон социальнай боппуруоска баһылыгын солбуйааччы Анна Уларова туттарда. Үлүскэн үөрүүбүтүн үллэстэн, эҕэрдэ сайаҕас тылларын этэр дьоро күммүтүгэр Ньурба оройуона муниципальнай оройуон баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччыта Наталья Петрова, Ньурба улууһун сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Ньургуйаана Михайлова тыл эттилэр. Бүгүн Ньурба кыраныыссатыгар үктэммит Ньурба улууһун бары ыалдьыттара, олохтоохторо эһиэхэ бүгүҥҥү күҥҥэ бу Ньурба улууһун кыраныыссатыгар тиийэн кэлбит ахсыс спортивнай оонньуулар уоттара кэлбит түгэнинэн барыгытыгар Ньурба оройуонун салалтатын баһылык Алексей Михайлович Иннокентьев аатыттан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Спорт, эйэ уонна доҕордоһуу аатыгар дьону түмэр Азия оҕолоро ахсыс оонньууларын уотун эстэпиэтэтэ өрөспүүбүлүкэбит бары улуустарын кэрийэн бэс ыйын 26 күнүгэр Дьокуускайга кэлэн Азия оҕолоро оонньууну арыйыа. Үөрүүлээх тэрээһин бары хаартыскаҕа түһүүнэн түмүктэннэ. Хоту дойду киин сүрэҕэ көрсөр бүгүн эһигини Азия оҕолорун Биһиги нэһилиэкпит эдэр кэскиллээх уола, международнай таһымнаах хатах оонньуутун турнирын чемпиона, Саха Республикатын уолаттарга абсолютнай чемпиона, Юные Якутяне республика атах оонньуутун серебряный призера, Саха Республикатын чэпчэки атлетикаҕа серебряный призера, Маар орто оскуолатын ахсыс кылааһын үөрэнээччитэ Арылхан Андреев Азия оҕолоро эстипиэтитин факелын күөрэччи көтөҕөн Ньурба куоракка сүүрэн туттарда. Кулун тутар 25 күнүгэр Арассыыйаҕа култуура үлэһитин күнэ. Дойду бэрэсидиэнэ Владимир Путин култуура үлэһитин күнүн туһунан ыйааҕа 2007 сыллаахха атырдьах ыйын 27 күнүгэр тахсыбыта. Онтон ыла кулун тутар 25 күнүгэр сыл аайы Арассыыйа үрдүнэн бэйэлэрин идэлээх бырааһынньыктарын култуура салаатын үлэһиттэрэ, айар идэлээх дьон, ускуустуба диэйэтэллэрэ, култуурунай нэһилиэстибэни харайааччылар уонна киэҥ эйгэҕэ таһаарааччылар бэлиэтиллэр. Егорова Валентина Васильевна салайааччылаах Алгыс эбээлэр түмсүүлэрэ Алгыс норуот айымньытын киинин үлэһиттэрин идэлээх бырааһынньыктарынан эҕэрдэлээтилэр, истиҥ тыллаах эҕэрдэ бастыҥын анаатылар. Бэйэлэрэ тикпит илиилэрин сылааһы иҥмит уон устуука олбох бэлэхтээн үөртүлэр. Күндү дьоммут, мэлдьи күүс-көмө, сүбэ-ама буоларгытыгар махталбыт муҥура суох. Күн күбэй ийэлэрбитигэр, эбээлэрбитигэр кытаанах доруобуйаны, дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Үҥкүүннэн, ырыаннан көрүнэн олорор курдуктар көрдөххө, сыраннан ыллыыры булаллар, иннинэн сылдьааччы аҕыйах, эрэйэ суох ээх да көстүбэт, күллэрэр сыаҥкаһыт эчи суох. Культура эйгэтин дьонноро сыраннан саататар сынньатар идэлээх күннэрин чиэһигэр эҕэрдэ этиэҕиҥ сэгэрдээр. Үөрүүнү үксэтэр үтүө мааны дьоммутугар алгыс эбээлэри түмсүүлэрин аатыттан баҕа санаа бастыҥын аныыбыт. Үчүгэй дэбит бу күҥҥэ үөрүүнү бэлэхтиир, үөрүүнү үксэтэр. Баҕарабыт эһиэхэ сырдык ыраас халлааны, элбэх ыра санааны, күлүмүрдэс долгунну, күлүм чаҕыл күннэри. Сүүрүк күүһүн кэриэтэ кэхтэн биэрбэт тэтими, уостан биэрбэт уйгуну. Ыраас ыра санаалар, ырыа курдук дайдыннар, күүстээх көҥүл санаалар көмүл курдук күүрдүннэр. Кыайыы, хотуу, ситиһии кынаттардаах көтүттүн, олох устун, долгун устун, иҥнигэһэ суох устун. Алгыс баһын сыата-арыыта ананар барыта эһиэхэ, этэҥҥэ буолууну түстүүбүт, элэйбэт эрчими төлкөлүүбүт. Өссө төгүл үөрэн-көтөн тураммыт алгыс эбээлэр түмсүүлэрин аатыттан барҕа махтал буолуохтун, эҕэрдэ бастыҥа буолуохтун. Санаабар бу илэ көһүннэ, көһүннэ, сайылык алтан от сыһылар. ферматын түптэ күөх буруота унаарар Кыталык, кыталык, кыргыттар, кыргыттар ылах буолан дайаллар. Барыта киэҥ холку олонно, олонно. Барыта уйаҕас, сайаҕас. Кулун тутар Хүрбээһэттэ күнүгэр култуура эйгэтин үлэһиттэрин күнүн бэлиэтээн, Кыталык култуура дьиэтигэр Культ-арт 2024 Ньурба оройуонун култууратын үлэһиттэрин үһүс форума буолла. Оройуон нэһилиэктэриттэн култуура эйгэтигэр өр сылларга бэриниилээхтик үлэлии сылдьар уонна бу идэни саҥа баһылаан эрэр эдэр кэллиэгэлэрбит мустан сонуннарын үллэһиннилэр, эдэрдэр аҕа үлэһиттэртэн уопут атастаһан сүбэлэттилэр. Үөрүүлээх быһыыга-майгыга эҕэрдэ тыллар этилиннилэр. Таһаарыылаах үлэлэригэр бэриниилээх култуура үлэһиттэригэр бу үөрүүлээх күҥҥэ араас таһымнаах наҕараадалары туттартаатылар. Олор истэригэр биһиги Алгыс норуот айымньытын киинин дириэктэрэ Сардана Петровна Федорова, Саха Республикатын Ил Түмэнин бастакы солбуйааччыта Александр Николаевич Жирков махтал суругун уонна сибэкки дьөрбөтүн Ньурба оройуонун депутаттарын сүбэтин бэрэссэдээтэлэ Нюргиана Михайловнаттан тутта. Таһаарыылаах үлэбит түмүгүн сыаналаан Ньурба оройуонун култуураҕа департаменын салайааччыта Розалия Тихонова Алгыс норуот айымньытын киинин коллективигэр 5000 суумалаах сертификаты туттарда. Түмүк нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо краевед, Ильмен күөлгэ кинигэ ааптара Ксенофонт Васильевич Васильев Старай Русса куорат Аҕа дойду сэриитин батталыттан босхоломмута аҕыһын сылын бэлиэтиир тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылбытын туһунан Мартовыга анаан кэпсээбитин истиҥ, сэргээҥ. Ксенофонт Васильевич Васильев Мартовыга анаан Биһиги Ньурба оройуонуттан икки буоламмыт Старая Русса куората немецтэртэн босхоломмутун аҕыһуон сылын бэлиэтииллэригэр Старая Русса кэлэммит ылдьабыт, кыттыыны ылабыт. Кэлэрбитигэр кыбытык лоскуй тардан оҥоһуллубут выставкалаахпыт. Бу манна хас даҕаны маастардар коллективтара үлэлээбиттэрэ. Биһиги бу Саха сирин дьонноро маннык үлэни ыытар биир эмиэ көрүҥнээхпит диэммит билиһиннэрэ сылдьабыт. Бэҕэһээ выставкабыт аһыллыбыта. Ол гынан баран ол выставка аһыллыан дэнниттэн дьоннор иһин кэлэн интэриэһиргээн көрөллөр. Бу бүгүн астын эмиэ ол выставкабыт халҕаныахтаах. Эмиэ да коллективтарынан кэлэн сылдьаллар, интэриэһиргииллэр, өҕөллөр, хайдах манныгы оҥороҕутуй дэһэллэр. Бу манна СВО-ҕа эмиэ үлэлииллэр эбит. Ол СВО-ҕа үлэлиир дьоннору кытары эмиэ манна кыттыһаммыт, кэпсэтиһэбит, хайыыбыт, кинилэр хайдах үлэлииллэрин билсиһэбит. Өрөбүл күн аҕыһын сыллаах юбилейын бэлиэтээн хас да сиргэ миитин буолла. Площадка улахан тэрээһиннэр ыытылыннылар, эрии хаҕынааҕы быһыыны-майгыны көрдөрөллөр, бартыһааннар сылдьыбыттарын туһунан сыалай бартыһааныскай обуостаахтар, сэриигэ туттулла сылдьыбыт ол-бу маллары, ол-бу сэрии хэптэһэбин быыстапкаларын оҥоттоотулар, олору көрүтэлээтибит, медсанбааттар иҥиннэр бааллар. Бу быыстапкаҕа бүгүһүн сылдьыбыт коллегаларбын көрүстүм. Ото аны хаас эмиэ ин биир үлэбитин халгыахпыт, поисковой үлэбитин. Онон ото бу кыайыы аҕыһуон сылын кэлэммит бэлиэтэспитит, бэлиэтэспиппит ото мээнэҕэ хаалбата буолуо диэн саныыбыт. Олунньу 22 күнүгэр Питертан делегация кэлиэхтээх. Ол онно Саха сириттэн кэлбит дьоннор эмиэ кыттыыны ылаллар. Быыстапкабытын ол дьоннорго эмиэ көрдөрүөхтээхпит. Оттон сатанар буоллаҕына, баҕар, Питергэ эмиэ көрдөрүөхпүтүн сөп. Быыстапканы бу манна Ньурбаттан баһылаан-көһүлээн техникум үлэһитэ Галина Дмитриевна Федорова кэлэ сырытта. Ити хүннүнэн кини дьаһайан, кини үүрэн-көтөн оҥотторбут ити барыта маллара выставкаҕа көрдөрүлүннүлэр. Техникум сонуннара. Ньурбатааҕы техникумҥа кулун тутар хүрбэбиэс сүүрбэһэттэ күннэригэр бу категориялаах суоппар идэтигэр үөрэнэн баран экзаменнарын кыайан туттарбакка сылдьар дьоҥҥо быраабыланы үөрэтии хатылааһын курса буолан ааста. Уопсайа 14 истээччи Ньурбаттан, Антоновкаттан, Мархаттан, Маартан ситиһиилээхтик үөрэннилэр. Үөрэҕи техникум маастара, быссы категориялаах суоппар инструктора Алексеев Игнатий Макарович ыытта. Үөрэнээччилэр үс күн устата компьютерга олорон быраабыланы сиһилии ырытыстылар. Үөрэх түмүгэр үөрэнээччилэр үөрэх туһалааҕын, салҕыы бу ылбыт билиилэринэн суолунан кутталы суох айанньыыры хааччыйарга аналлаах сулууспаҕа тиийэн экзамены туттарыахпыт, суоппар буолар эрэлбит ордук үрдээтэ диэн бэлиэтээтилэр, санааларын үллэһиннилэр. Онон үөрэнээччилэрбитигэр ситиһиини баҕарабыт, ылбыт билиилэрин сөпкө туһаныахтара диэн эрэнэбит. 2024 сылга техникум ыс категориялаах суоппардары өр сыл кэнниттэн үөрэтэр буолла. Үөрэтэргэ сөптөөх условия тэриллибит диэн чинчийии кэнниттэн Саха сиринээҕи Ис дьыала министерствотын госавтоинспекциятын управлениета көҥүл биэрдэ. Онон ыарахан уйуктаах массыынаҕа ыс категорияҕа үөрэниэн баҕалаахтарга биллэрии. Кэлэр ыйтан үөрэх саҕаланар, сайаапкалары ылан саҕалаатыбыт. Кулун тутар 18-21 күннэригэр Томпо улууһугар Хаандыга бөһүөлэгэр идэ маастарыстыбатыгар чемпионат буолан ааста. Бу күрэхтэһиигэ бульдозеры ыытыы диэн көрүҥҥэ биһиги техникуммуттан икки студент Захаров Зосим, Егоров Максим кытыннылар. Күрэхтэһиигэ уолаттар бэйэлэрин билиилэрин, сатабылларын көрдөрдүлэр. Түмүккэ Захаров Засим иккис миэстэ буолан маастардарын Тобонов Гаврил Андреевиһы уонна Алексеев Игнат Макаровиһы үөртэ, Ньурба техникум аатын ааттатта. Ньурба улууһун Түмүк нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах бэтэрээнэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бочуоттаах землестроителэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх энергетигэ, чинчийээччи, хас да кинигэ ааптара Васильев Ксенофонт Васильевич техникум студеннарын кытта көрүстэ. Кини 19 биригээдэҕэ уонча оройуонтан хомуллан барбыттарын, онно биир дойдулаахтарбыт баалларын кэпсээтэ. Ильмеҥҥэ суорума суолламмыт дьону ким да улаханнык чинчийэ, хаһыылары ыыта иликтэр. Мин сыалым-соругум диэн 19 биригээдэ дьоннорун көрдөөһүн, ирдиир үлэҕэ кыттыһыан баҕарар дьону саатар эрэ биһиги үөрүүнэн ылабыт, баҕар эһиги искититтэн баар буолуон сөп, миэхэ биллэриҥ диэн кэпсээнин түмүктээтэ. Күндү көрөөччүлэрбит, сааскылыы сайаҕас санаалаах күн курдук сыдьаайан, мичилийэн мичээрдээн, сайаҕас санаа үксээтин, күлүм күннүү сылаас мичээр тулабытын сырдаттын, үөрэ-дьүөрэ үктэнэн үлэ-үөрэх харгыстаах, үтүөнү түстүөҕүҥ, үөрүүнү үксэтиэҕиҥ. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри!